Selamat datang semua di dalam kebaktian kita pagi ini. Apa kabar semua? Sehat? Kalau kamu sehat, kamu boleh angkat tangan, pakai emoji. Haleluya. Haleluya. Pagi ini, mari kita siapkan di hati kita. Sebelum kita memulakan kebaktian kita, sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan, mari kita siapkan diri kita. Kita menyerahkan kebaktian kita dalam tangan Tuhan. Kita menyerahkan pribadi kita, hati kita, dan biar kita siapkan hati kita pada pagi hari ini untuk menerima berkat Tuhan, dan kita mau mengalami hadirat Tuhan pada pagi hari ini. Kita bersyukur dimanapun kita berada saat pagi hari ini, di tempat kamu kerja, di rumah kita masing-masing, kita percaya Tuhan ada bersama-sama dengan kita, dan Tuhan melihat kerinduan hati kita yang begitu rindu sekali berbakti bersama-sama, rindu bersama-sama untuk berkumpul, tetapi di dalam PKP ini kita tidak dapat berkumpul bersama, hanya melalui online saja, dalam Zoom. Kita bersyukur ini adalah sesuatu yang Tuhan sediakan untuk kita pada pagi hari ini, dan di dalam pandemik ini, di mana Tuhan menyediakan begitu banyak saluran online yang kita boleh gunakan untuk berbakti pada pagi hari ini. Amin. Haleluya, karena itu tidak akan menjadi penghalang kita untuk berbakti bersama-sama. Kita percaya ya Tuhan akan terus akan dimuliakan. Kita percaya Tuhan akan terus ditinggikan dimanapun kita berada. Dan pada pagi hari ini, mari kita siapkan hati kita bersama-sama. Mari kita berdoa, kita berdiam diri, mengambil masa dan waktu ini, kita mau bersyukur kepada Tuhan. Apa yang Tuhan telah lakukan di dalam kehidupan kita. Apa yang Tuhan telah kerjakan dalam kehidupan kita sepanjang minggu ini. Dan kita mau mengingatkan apa yang Tuhan telah lakukan dalam hidup kita. Kita mau bersyukur. Kita mau bersyukur juga dengan kekuatan nafas baru yang Tuhan berikan. Pada pagi hari ini yang Tuhan berikan. Haleluya Yesus, terima kasih. Mari kita datang kepada Tuhan. Haleluya Yesus. Haleluya Yesus. Tuhan Yesus. Bapa, pada pagi hari ini Tuhan, kami datang kepada Engkau Yesus. Kami bersyukur Tuhan pada pagi hari ini sekali lagi Tuhan, kami dapat berkumpul bersama-sama dimanapun kami berada Tuhan. Kami bersyukur Tuhan melalui dengan online ini kami dapat beribadah bersekutu bersama-sama Tuhan. Walaupun banyak halangan Tuhan, kami tidak dapat berkumpul secara fisikal Tuhan. Tapi kami percaya Tuhan dengan kami, roh kami Tuhan, bersatu Tuhan. Dan kami mau Tuhan, siapkan diri kami pada pagi hari ini Tuhan. Kami bersyukur Tuhan untuk kekuatan yang baru, napas yang baru yang Tuhan berikan pada pagi hari ini Tuhan. Apa yang kami miliki, apa yang kami ada Tuhan. Nafas yang kami ada itu semuanya datang daripada Engkau. Kami bersyukur Tuhan atas penyertaan dan pimpinan Engkau Tuhan sepanjang dalam kehidupan kami Tuhan. Kami dapat merasakan Tuhan kebaikan Engkau, penyertaan Engkau, dan pimpinan Tuhan dalam kehidupan kami.
Walaupun kami tidak dapat melihat secara mata kasar kami, tapi kami dapat merasakan Tuhan, Engkau ada bersama dengan kami. Engkau adalah Immanuel, Allah yang menyertai kami, berserta kami, Yesus. Bapa, pada pagi hari ini, Engkau lihatlah setiap kerinduan hati kami pada pagi hari ini. Bagi anak-anak-Mu Tuhan yang datang kepada Engkau Tuhan. Biarlah Engkau penuhilah setiap kerinduan hati kami Tuhan. Yang haus akan Engkau Tuhan. Biarlah kami Tuhan pada pagi hari ini menerima berkat firman Engkau. Kami menerima berkat Tuhan daripada Engkau Tuhan. Biarlah kami terus dikuatkan, diteguhkan Tuhan lewat daripada persekutuan kami pada pagi hari ini Tuhan Yesus. Tuhan, kami siapkan hati kami Tuhan untuk mau mengangkatkan puji-pujian syukur kami kepada Engkau Tuhan. Biarlah Engkau yang ditinggikan, dimuliakan Tuhan. Diagungkan Tuhan. Hanya Engkau yang kami sembah, yang kami muliakan Tuhan. Biarlah mulut kami, tangan kami Tuhan, hidup kami Tuhan, dan kami mau mempersembahkan persembahan yang hidup dan menyenangkan hati Engkau. Kami mau meninggikan nama Engkau Tuhan. Bapa di sorga Tuhan, kami menyerahkan kebaktian kami pada pagi hari ini dari awal, pertengahan, hingga akhirnya. Biarlah semuanya berjalan dengan lancar. Biarlah semua line yang kami pakai, data yang kami pakai Tuhan. Biarlah semuanya keadaan yang baik, tidak ada gangguan apa-apa Tuhan. Biarlah semuanya berjalan dengan baik Tuhan dalam pimpinan penyertaan Tuhan. Terima kasih Bapa. Biarlah kebaktian kami ini Tuhan berjalan dengan lancar Tuhan. Terima kasih Bapa, kami menyerahkan pribadi kami menyerahkan setiap puji-pujian yang kami naikkan Tuhan, firman Engkau yang kami dengar sebentar nanti Tuhan, dan kami menyerahkan semuanya dalam tangan Engkau. Biarlah Engkau yang ditinggikan, dimuliakan, diagungkan Tuhan. Terpujilah nama Engkau, termulialah namamu. Di dalam nama Yesus kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Haleluya. Oke. Mari kita lihat di dalam Mazmur 148. Kamu boleh lihat di dalam chat. Oke, yang saya sudah share kepada kita. Oke, mari kita baca bersama-sama firman Tuhan itu. Oke, kamu boleh buka mic kamu. Kita baca sama-sama dengan suara yang kedengaran pada pagi hari ini. Oke, kamu boleh buka firman Tuhan di dalam Mazmur. Kalau kamu ada Alkitab, Mazmur 145 ayat 1 hingga 3. Oke. Mari kita lihat sama-sama di dalam chat ataupun di dalam firman kamu. Oke. Mari kita baca sama-sama dengan kamu unmute, kamu punya mic kamu. Tidak apa, kita baca sama-sama dari rumah masing-masing. Oke, mari kita satu di dalam pembacaan kita pada pagi hari ini. Oke, kamu buka mic kamu, kita baca sama-sama. Oke, boleh buka mic. Oke, buka mic kamu, kita baca sama-sama dengan suara yang kedengaran. Ya. Oke, ada lagi yang belum buka. Kamu boleh lihat di chat, ada firman Tuhan di dalam Mazmur 145 ayat 1 hingga 3. Ya, sudah. Oke, mari kita baca sama-sama dalam versi bahasa Borneo kah, bahasa Malaysia kah, ataupun bahasa Indonesia, English kah. Oke, mana-mana saja kita baca sama-sama. Oke, 1, 2, 3. Aku akan mengagungkan Engkau, ya Allahku dan Raja. Aku bersyukur kepadamu selama-lamanya. Tiap hari aku bersyukur kepadamu. Aku akan memuji Engkau selama-lamanya. Tuhan agung dan harus dipuji. Kebesarannya tidak dapat kita pahami. Amin. Haleluya. Haleluya. Mari kita memuji Tuhan dan menyembah Tuhan. Haleluya. Sesuai dengan firman Tuhan yang kita sudah baca sebentar tadi, di mana mengingatkan kita, biarlah setiap hari, biar kita terus memuji Tuhan dan kita mau bersyukur kepada Tuhan. Sebab itulah yang Tuhan kehendaki bagi setiap orang-orang yang percaya. Amin. Haleluya. Mari kita sama-sama memuji Tuhan. Kita katakan, sungguh ku bangga Bapa. Kita punya Bapa yang luar biasa. Mari kita sama-sama naikkan pujian ini. Haleluya. Sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga
ku bangga Bapa, sekali lagi. Sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Haleluya. Yesus, atas segala pengorbananmu, tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini ku persembahkan, kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Sekali lagi, sungguh ku bangga Bapa, sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga Yesus, atas segala pengorbananmu, tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Kini ku persembahkan, kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Haleluya, berikan kemuliaan bagi Tuhan kita. Walaupun tepukan kita tidak kedengaran di sini, tetapi kita percaya Tuhan melihat kita. Haleluya, haleluya. Siapa yang diberkati oleh Tuhan, sila angkat tangan kita sama-sama. Haleluya. Siapa yang diberkati oleh Tuhan? Haleluya. Saya percaya kita semua diberkati oleh Tuhan. Amin. Haleluya. Haleluya. Sama-sama kita katakan, aku diberkati. Haleluya. Kasih setiamu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Haleluya. Kita diberkati karena Allah sanggup, Allah yang menyediakan semuanya bagi kita. Sama-sama kita katakan, kasih setiamu Tuhan, kasih setiamu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan
bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Katakan, aku diberkati, aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Sama-sama kita katakan, Allah sebab Allah sanggup, sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku. Sebab Allah sanggup, sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati. Katakan segenap dengan segenap hati kita sebagai doa kita kepada Tuhan. Sempurna anugerah Tuhan bagiku. Terima kasih Yesus. Kami diberkati Tuhan. Kami dilimpahi Tuhan. Karena Engkau Allah yang sanggup, yang menyediakan untuk kami Tuhan. Apa yang kami miliki saat ini Tuhan, itu bukannya daripada kami Tuhan. Itu semuanya datang daripada Engkau. Pintu-pintu surgamu Tuhan yang telah membuka Tuhan. Yang memberkati hidup kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus. Inilah setiap hati kami Tuhan. Betapa hatiku Tuhan berterima kasih. Yesus, Kau mengasihiku, Kau mengasihiku Tuhan. Kau memilikiku. Sekali lagi kita katakan, betapa hatiku Tuhan, betapa hatiku Tuhan berterima kasih. Yesus, Kau mengasihiku Tuhan. Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sepatah ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatku
seumur hidupku. Betapa hatiku, mari kita berterima kasih Yesus. Berterima kasih Yesus, Dia yang mengasihi. Kau mengasihiku Tuhan, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan, hanya ini Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sepataku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk persembahkan. Hanya ini Tuhan, permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Hanya ini Tuhan, hanya ini Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sertaku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan, permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidupku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidup kami Tuhan, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Haleluya Tuhan. Oh, inilah hati kami Tuhan, pakailah hidup kami Tuhan. Kami siap Tuhan, dipakai Tuhan sebagai alat Tuhan seumur hidup kami Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Yesus. Haleluya Tuhan. Katakan di dalam doa kita kepada Tuhan, ini aku Tuhan, pakailah hidup aku Tuhan sebagai alat Tuhan. Dengan segenap hati kami Tuhan, kami mau menyerahkan hati kami Bapa. Hanya ini Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan, permohonanku, terimalah
Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Terima kasih Tuhan. Engkau lihatlah setiap kerinduan hati kami Tuhan. Ingin mau Tuhan dipakai oleh Engkau Tuhan. Mau melayani Engkau Tuhan. Dan kami mau memberikan hati kami, hidup kami kepada Engkau Tuhan. Kami mau Tuhan Engkau pakai hidup kami sebagai alat Engkau Tuhan. Tidak apa yang kami dapat balas Tuhan. Hanya selain hidup kami Tuhan, kami mau berikan kepada Engkau. Kami mau persembahkan kepada Engkau Tuhan. Segala harta kekayaan yang kami miliki Tuhan. Kami mau Tuhan Yesus mempersembahkan itu kepada Engkau Tuhan. Dan kami mau persembahkan hidup kami kepada Engkau Tuhan. Biarlah semua apa yang kami persembahkan itu, biarlah semuanya itu berbau harum di hadapan Engkau. Dan menyenangkan hati Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lebih-lebih lagi hidup kami Tuhan. Kami mau pergunakan Tuhan untuk kemuliaan bagi nama Engkau. Dan kami mau pakai hidup kami untuk Engkau Tuhan. Di bumi ini Tuhan. Dan kami mau menjadi Tuhan. Terang Engkau Tuhan. Dan kami mau menjadi Tuhan. Berkat Engkau Tuhan. Dimanapun Engkau letak kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur. Hanya di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Haleluya. Tuhan memberkati kita semua pada pagi hari ini. Masa ini saya serahkan kepada Pastor Saripa yang membawa firman Tuhan kita pagi ini. Haleluya. Jadi masa dan waktu ini saya berikan. Oke, selamat pagi semua dan shalom. Kita ingin bersyukur kepada Tuhan karena pada hari ini kita dapat bersama-sama untuk mendengar dan memperhatikan firman Tuhan ya. Oke. Mari kita persiapkan hati kita untuk sama-sama belajar daripada firman Tuhan dan mendengar daripada firman Tuhan pada saat pagi hari ini. Pertama sekali saya sangat bersyukur karena kita dapat berkumpul bersama-sama di dalam situasi yang baru, di dalam pandemik ini. Kita masih boleh berkumpul dan kita masih boleh bersama-sama memuji dan menyembah Tuhan ya. Oke, mari kita membuka kepada Maliaki bab yang ketiga ayat 6 hingga ayat yang ke-12. Nanti kita akan membacakan daripada firman Tuhan ini. Maliaki 3 ayat 6 hingga ayat yang ke-12. Oke, bila kita di zaman pandemik ini, apakah di antara topik-topik yang boleh kita katakan sebagai panas yang sering dibicarakan oleh orang ramai, semada bila kita berhadapan dengan satu sama lain ataupun semasa melalui media sosial. Okay, saya rasa untuk masa sekarang ini hot topic itu adalah tentang vaksin lah. Kalau kita lihat banyak kita lihat orang mulai share di media sosial mereka adalah saya sudah divaksin ya. Kemudian hot topic yang kedua adalah berkaitan dengan SOP. Dan SOP ini kadang-kadang memang sangat perlu bagi kita supaya kita tidak melanggar peraturan ataupun prosedur yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan, sebab sekiranya kita melanggar SOP, kita memang boleh kena saman, kita memang boleh mendatangkan masalah kepada diri kita sendiri. Tapi kadang-kadang kita pun tidak suka SOP ini kerana ada sesuatu yang kita mau buat, tetapi kita tidak boleh buat kerana SOP. Jadi itu adalah satu hal yang bila kita sampai kepada zaman ataupun kepada masa pandemik ini memang sesuatu yang hot topic lah boleh dikatakan SOP itu. Boleh buat orang happy, boleh buat orang marah juga ya SOP. Dan pada hari ini saya akan membicarakan satu hot topic juga. Ini memang hot topic nih sebabnya ia berkaitan dengan kewangan. Bila sesuatu yang berkaitan dengan kewangan
yang memang sensitif dan memang adalah hot topic, ataupun lebih spesifik lagi pada hari ini kita akan berbicara tentang persepuluhan. Jadi tajuk firman Tuhan yang akan saya sampaikan pada hari ini ialah bawalah persepuluhanmu kepada Tuhan. Saya mahu kita melihat apa maksud perkataan persepuluhan. Belum kita membaca daripada buku Maliaki. Dalam bahasa Inggris, ia adalah perkataan tithe, persepuluhan, tithe. Ia sebenarnya adalah bahasa English kuno, bahasa English lama-lama lah, tithe itu, yang bermaksud 10 ataupun yang ke-10. Jadi 1/10, satu daripada 10. Itu adalah tithe. Jadi bila kita berbicara tentang persepuluhan dalam konteks Kristen, ia bermaksud daripada 100% hasil pekerjaan kita ataupun gaji yang kita dapat, 90% itu adalah milik kita sendiri. Manakala 10% itu adalah milik Tuhan. Bila kita berbicarakan tentang 1/10 ataupun tithing, itulah maksudnya. Maksudnya, kalau kita mempunyai pendapatan ataupun hasil daripada pekerjaan kita ialah 1,000, 900 adalah milik kita sendiri. Manakala 100 itu adalah milik Tuhan. Dan saya mahu katakan bahawa itu adalah yang paling minimum. Maksud yang paling minimum ini ialah kita sebenarnya harus memberi lebih daripada 1/10. 1/10 itu paling minimum. Ada orang yang menganggap ia sebenarnya sudah maksimum. Maksudnya kalau saya sudah memberi 10% ataupun tithing, 1/10 daripada pendapatan saya itu sudah cukup. Tapi sebenarnya itu adalah yang minimum. Okey, mari kita membaca dengan lebih lanjut daripada Maliaki 3 ayat 6 hingga ayat yang ke-12. Saya akan membacakan untuk kita semua. Bila kita mau berbicara tentang bawalah persepuluhanmu kepada Tuhan, kita harus merujuk kepada firman Tuhan. Saya akan membacakan daripada Maliaki 3 ayat 6 hingga ayat yang ke-12. Okay. Ayat yang ke-6. Aku Tuhan dan aku kekal tidak berubah. Maka kamu, wahai Bani Yakub, tidak akan dibinasakan. Sejak zaman nenek moyangmu, kamu telah menyimpang daripada ketetapanku dan tidak memegangnya dengan teguh. Kembalilah kepadaku agar aku akan kembali kepadamu. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Tetapi kamu bertanya, bagaimanakah kami harus kembali? Sanggupkah manusia merompak Allah? Namun demikian, kamu merompak aku. Tetapi kamu bertanya, bagaimanakah kami merompak engkau? Dalam hal persembahan persepuluhan dan persembahan khusus, kamu dikutuk atas sebab kamu merompak aku. Ya, kamu seluruh bangsa. Bawalah seluruh persembahan 1/10 kamu ke dalam perbendaharaan, supaya ada makanan di baitku. Kemudian ujilah aku dalam hal ini, firman Tuhan alam semesta. Adakah aku tidak akan membuka bagimu tingkap-tingkap di langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai tiada tempat yang memadai menampungnya. Lalu bagi pihak kamu, aku akan mencela segala hama pemusnah, sehingga hama itu tidak memusnahkan hasil tanahmu. Pokok anggurmu di ladang tidak akan menggugurkan buah sebelum tiba masanya. Demikianlah firman Tuhan alam semesta. Segala bangsa akan menyebut kamu berbahagia kerana kamu akan menjadi negeri kesukaan. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Mari kita berdoa terlebih dahulu. Bapa kami ada di syurga, kami mau merendahkan diri kami di hadapan Engkau Tuhan. Menundukkan diri kami di hadapan Engkau Tuhan. Kerana Engkau Tuhan yang perkasa, Engkau Tuhan yang hidup, Engkau Tuhan yang besar. Dan kami mau merendahkan diri di hadapan firman-Mu Tuhan. Supaya firman-Mu akan bekerja di dalam hati kami. Supaya firman-Mu akan berbicara di dalam hati kami. Supaya firman-Mu akan kami fahami dan akan kami lakukan Tuhan. Terima kasih Bapa, kami menyerahkan masa ini dalam tangan-Mu. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin.
bawalah persembahanmu kepada Tuhan. Bila kita membaca daripada Maliaki 3 ayat 6 hingga 12 ini tadi, nada di dalam firman Tuhan ini sangat tidak enak didengar. Sebab ia menyebut tentang perkataan-perkataan seperti merompak, yang menunjukkan nada kemarahan daripada Tuhan kepada umat Israel pada masa itu. Mengeluarkan perkataan seperti terkutuklah kamu. Dan kalau kita banyak membaca firman Tuhan, sebenarnya sangat jarang kita mendengar Tuhan itu marah. Sangat jarang kita mendengar Tuhan menegur dengan keras. Tetapi di sini memang ia adalah nada yang sangat tidak enak didengar oleh telinga kita. Bila kita mendengar pun kita rasa macam tidak sedap hati. Begitulah yang kita lihat bila kita membaca daripada Maliaki ini. Dan kalau sekiranya ada orang yang mengatakan kepada kita, "Wih, kamu ni perompak lah," pasti kita marahkan. Tapi itulah yang dikatakan oleh firman Tuhan yang baru kita baca sebentar tadi. Tapi sebelum kita melanjutkan tentang lebih lanjut tentang kemarahan Tuhan lah, Tuhan marah ke, Tuhan tidak marah ke, saya mau kita melihat dulu mengapakah di dalam buku Maliaki ini menulis Nabi Maliaki sangat keras tentang hal-hal berkaitan dengan persepuluhan ini. Saya mau kita melihat kepada latar belakang tentang persepuluhan terlebih dahulu. Okey. Kalau kita melihat di sini, pertama kali kita diperkenalkan kepada perkataan persepuluhan ini adalah di dalam Kejadian 14 ayat 19 hingga ayat 20, di mana di dalam bahagian ini Abraham menyelamatkan anak buahnya Lot. Dan di dalam peperangan itu Abraham telah berjaya membawa Lot kembali, membebaskan Lot, dan dia beroleh kemenangan. Dan setelah Abraham memenangi peperangan itu dan berjaya membebaskan Lot, dia berjanji untuk memberi 10% hasil daripada semua yang dia dapat kepada Melkisedek. Siapakah Melkisedek? Disebut di sini, Melkisedek itu adalah imam Allah yang maha tinggi. Jadi Abraham memberikan 10% daripada semua hasil yang dia dapat kepada Melkisedek. Kemudian yang kedua, kita melihat kita sampai kepada zaman Yakub. Siapakah Yakub? Yakub ini adalah anak Isaac, anak Ishak. Ishak ini adalah anak Abraham. Bermaksud Yakub ini adalah cucu kepada Abraham. Dan saya percaya Yakub mendengar tentang persepuluhan ini daripada datuknya Abraham, daripada bapaknya Ishak. Dan semasa Yakub melarikan diri daripada abangnya Esau, kerana perselisihan yang terjadi di antara mereka, dia berdoa kepada Tuhan. Dia mengatakan kepada Tuhan, sekiranya saya berjaya melalui semua ini dan saya selamat, saya berjanji akan memberikan 10% daripada semua hasil yang saya ada kepada Tuhan. Di mana Yakub di sini mengatakan kepada Tuhan, dia akan memberikan 10% kepada Tuhan. Dan seterusnya, di dalam perkembangan sejarah umat Israel, bila sampai kepada Nabi Musa yang membawa umat Israel keluar daripada Mesir pergi ke tanah perjanjian. Persepuluhan ini sudah menjadi satu peraturan bagi umat Israel. Maksud satu peraturan di sini, ia sudah menjadi satu dimasukkan dalam hukum Taurat, di mana memberi persepuluhan itu adalah satu kewajipan, tanggungjawab mereka sebagai umat Tuhan. Di dalam Imamat 27 ayat 30, di mana Nabi Musa mengatakan ini adalah peraturan, ini adalah hukum Taurat bagi umat Israel, harus membawa persepuluhan kepada Tuhan. Okay, dan kita pergi lebih jauh lagi. Semasa umat Israel di padang pasir, iaitu dalam perjalanan mereka masuk ke tanah perjanjian bersama dengan Nabi Musa, dan apabila Tuhan memberikan hukum Taurat kepada Nabi Musa, dia melanjutkan lagi di dalam Bilangan 18 ayat 21 dan ayat 28, dia mengatakan 10% yang kamu berikan itu adalah milik orang Lewi. Siapakah orang Lewi? Orang Lewi adalah orang yang bertugas di kemah Tuhan, tempat ibadat orang Israel. Dan juga 10% itu adalah untuk menjaga kemah Tuhan, untuk membiayai kemah Tuhan. Yang itu adalah termaktub di dalam hukum Taurat umat Israel. Dan selanjutnya, bila mereka sudah berjaya masuk ke tanah perjanjian,
di bawah pimpinan Yosua setelah kematian Nabi Musa. Ulangan 12, 5 hingga 6 dan juga ulangan 14, 22, umat Israel diingatkan sekali lagi bahwa mereka dikehendaki membawa persepuluhan ke rumah ibadat yang akan ditetapkan. Sebelum ini mereka membawa persembahan itu untuk membiayai kemah Tuhan. Tapi setelah mereka di tanah perjanjian, mereka akan mendirikan rumah ibadat umat Israel. Dan Tuhan mengatakan, kamu perlu membawa persepuluhan ke rumah ibadat. Dan ini dilanjutkan lagi. Ini diteruskan lagi sampailah ke zaman raja-raja. Di zaman raja-raja, seorang raja yang bernama Raja Hezekiah, sebagai contoh di dalam 2 Tawarikh 31 ayat 3 hingga 6, dia mengingatkan umat Israel daripada segala tempat, daripada seluruh tempat, bawalah persepuluhan ke Yerusalem. Mengapa ke Yerusalem? Kerana di Yerusalemlah rumah ibadat umat Israel. Jadi umat Israel diingatkan untuk membawa persepuluhan mereka ke Yerusalem. Okay, kita lanjutkan lagi. Setelah umat Israel jatuh dan mereka dikalahkan oleh Babilonia dan mereka dibawa di dalam pembuangan selama 70 tahun di Babilonia, kemudian mereka kembali semula daripada pembuangan, dan bila mereka kembali, Nabi Nehemiah telah membawa kebangkitan rohani di dalam kepada umat Israel. Dan pada masa inilah Nehemiah mengingatkan mereka supaya membawa persepuluhan kepada Tuhan. Dan di dalam bab 12 ayat 43 dan 44 buku Nehemiah, mereka telah membawa persepuluhan mereka dengan sukacita ke rumah Tuhan, rumah ibadat Tuhan yang berada di Yerusalem. Jadi persepuluhan itu memang sejak daripada zaman Abraham lagi sampailah kepada zaman Nehemiah, beratus-ratus tahun sudah wujud di dalam sejarah umat Israel, sudah wujud di dalam hukum Taurat umat Israel. Dan bila sampai kepada zaman nabi-nabi, itu setelah Nehemiah, nabi-nabi yang lain, kita lihat umat Israel sudah mulai lalai. Bila mereka sudah tinggal, hidup aman, hidup dengan selesa di Yerusalem, bila mereka sudah ada kehidupan yang baik di Yerusalem, mereka sudah mulai lalai dan melupakan tanggungjawab mereka. Mereka sudah mulai lalai di dalam hal pemberian mereka kepada Tuhan. Jadi nabi-nabi mengingatkan mereka supaya jangan melalaikan tanggungjawab kamu. Bawalah persepuluhanmu ke rumah Tuhan. Sebagai contoh, Nabi Amos ya. Di dalam Amos 3 ayat 4 hingga 5. Nabi Amos menegur umat Israel dengan keras. Mengingatkan mereka, janganlah kamu lupa untuk membawa persepuluhan ke rumah Tuhan. Dan ini diteruskan kepada Nabi Hagai. Di mana Nabi Hagai menegur mereka kerana mereka sudah mulai mengabaikan rumah ibadat. Nabi Hagai mengatakan, oh kamu membangunkan rumah kamu sendiri, cantik, tetapi kamu mengabaikan rumah Tuhan. Dan dia menegur mereka. Dan teguran Nabi Hagai memang sangat keras, di mana dia mengatakan, kerana kamu mengabaikan rumah Tuhan, kerana kamu tidak membawa persepuluhan kamu ke rumah Tuhan, dia mengatakan kepada mereka, kamu menabur tetapi hasilnya sedikit. Kamu makan tapi tidak pandai kenyang. Kamu berpakaian tetapi tidak terasa panas. Kamu bekerja, hasilnya seperti disimpan di dalam karung yang berlubang-lubang. Maksudnya bekerja dengan keras tapi hasilnya tidak kemana-mana. Hilang begitu saja duit mereka itu. Nabi Hagai menegur mereka. Dan bila kita sampai kepada Nabi Maliaki, kemarahan nabi-nabi ini sudah mulai memuncak. Kita lihat, sebab itulah Nabi Maliaki dia menggunakan perkataan yang sangat keras, di mana dia mengatakan, kamu ini telah menyimpang, kamu merumpak daripada Tuhan. Mengapakah Nabi Maliaki menggunakan perkataan merumpak? Kerana seperti yang saya katakan tadi, 90% adalah milik mereka sendiri, 10% adalah milik Tuhan. Tetapi mereka telah menggunakan 10% yang seharusnya menjadi milik Tuhan untuk kehidupan mereka sendiri. Sebab itu Nabi Maliaki mengatakan mereka merompak. Sebab hasil yang seharusnya diberikan kepada Tuhan, mereka pakai untuk kehidupan mereka sendiri. Nah, kita pergi kepada zaman Perjanjian Baru.
bila kita masuk ke zaman perjanjian baru, persepuluhan ini sudah menjadi satu kebiasaan bagi umat Israel. Maksudnya semua orang tahu. Mereka semua tahu itu tanggung jawab dan kewajiban mereka perlu membawa persepuluhan ke rumah ibadat. Dan kita lihat Tuhan Yesus tidak mengajar mereka dengan detail tentang persepuluhan ini. Mengapa? Karena mereka sudah tahu. Mereka sudah tahu tentang hal ini. Mereka sudah tahu tanggung jawab mereka. Sebab itu kalau kita baca firman Tuhan, memang dalam perjanjian baru tidak ada satu tempat yang spesifik di mana Tuhan Yesus mengatakan bawalah persepuluhanmu. Kerana mereka sudah tahu tentang hal itu setelah berabad-abad. Dan kalau kita lihat pada zaman itu memang sudah ada ahli-ahli Taurat. Maksudnya mereka yang pakar tentang firman Tuhan, tentang hukum Taurat yang sudah tahu kewajiban mereka, yang sudah tahu apa yang perlu mereka lakukan. Tetapi kalau kita lihat bila Tuhan Yesus berbicara tentang persembahan dan persepuluhan, dia lebih kepada menegur sikap mereka bila mereka memberi. Maksudnya memberi itu memang sudah menjadi kewajiban mereka, mereka tahu mereka perlu memberi, tapi sikap itu yang ditegur oleh Tuhan Yesus. Sikap bagaimana yang ditegur oleh Tuhan Yesus? Kalau kita lihat, contohnya dia mengatakan kepada mereka, kamu harus mematuhi, bila kamu memberi, kamu seharusnya jangan melalaikan bahagian hukum-hukum Taurat yang lain. Bermaksud segenap hukum Taurat itu perlu kamu patuhi. Dan bila dia di dalam Markus 12 ayat 41-44 juga Tuhan Yesus menegur sikap mereka yang memberi, dan dia mengatakan bukan banyak atau sedikit. Yang penting ialah kesungguhan memberi. Bila dia melihat seorang perempuan balu yang miskin memberi, dan Tuhan Yesus mengatakan kesungguhan itu, kesetiaan memberi itu, itulah yang paling penting. Jadi itulah kalau kita melihat di dalam sejarah umat Israel, bila kita berbicara tentang persepuluhan, ia memang sudah berakar umbi di dalam kehidupan mereka. Jadi bila kita melihat sejarah umat Israel dan hukum Taurat, kita sebagai orang Kristen memang perlu membawa persepuluhan kepada Tuhan. Sebab memang sudah termaktub di dalam hukum Taurat, dan juga memang adalah kita meneladani hero-hero iman kita yang dahulu. Kita melihat kepada firman Tuhan, 90% adalah milik kita, hasil daripada pendapatan kita, dan 10% itu adalah milik Tuhan. Jadi pada saat pagi hari ini, saya mau kita melihat bila kita membawa persepuluhan kita kepada Tuhan, apakah maksudnya? Apakah maknanya bila kita membawa itu kepada Tuhan? Yang pertama, bila kita membawa persepuluhan itu kepada Tuhan, kita mengakui siapa Tuhan di dalam kehidupan kita. Di dalam buku Meliaki ini, Nabi Meliaki memulakan ayat yang ke-6 itu menulis di mana Tuhan mengatakan sebelum Tuhan berbicara tentang mereka menyimpang, tentang mereka merompak, dia mengatakan di dalam ayat yang ke-6, aku Tuhan dan aku kekal tidak berubah. Mengapa Tuhan memulakan ayatnya dengan mengatakan begitu? Karena Tuhan mahu mereka tahu dia adalah Tuhan dan dia tidak akan berubah. Karena Tuhan mahu mereka tahu dia punya otoriti, dia layak dan dia berhak mengatakan begitu kepada umat Israel. Dia boleh mengatakan begitu kepada umat Israel kerana dia Tuhan, dia ada otoriti. Dia Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Dia Tuhan yang telah menyelamatkan mereka. Dia Tuhan yang telah memimpin mereka, membawa mereka di dalam perjalanan kehidupan mereka. Tuhan yang telah menolong mereka di dalam banyak hal. Jadi dia mengatakan kepada mereka, dengarlah kamu hai umat Israel. Aku ini Tuhan, jangan kamu lupa. Dan aku kekal tidak berubah. Daripada zaman Abraham, zaman Yakub, zaman Nabi Musa, umat Israel di padang gurun, umat Israel di Babilonia, umat Israel di Yerusalem, Tuhan tidak berubah. Tuhan yang sama, Tuhan yang kekal. Dan dia mau mengingatkan kepada mereka, ingat, dengar, aku ini Tuhan. Dan begitu juga pada saat pagi hari ini.
Tuhan mengatakan kepada kita, kamu yang banyak kebimbangan, yang banyak kerisauan, yang banyak keraguan, ingat, aku adalah Tuhan dan aku kekal tidak berubah. Bila kita membawa persepuluhan kita kepada Tuhan, maksudnya kita mengakui kebesaran dan kekuasaan Tuhan. Dia berhak untuk menerima daripada kita. Karena dia Tuhan, karena dia mempunyai authority, karena dia layak. Dan bila kita memberi juga, maksudnya kita bersyukur atas segala yang telah Tuhan lakukan dalam kehidupan kita. Kita bersyukur karena dia telah memberikan hujan, karena dia memberikan panas, karena dia memberikan kita nafas hidup. Kita bersyukur untuk pelindungan Tuhan, khususnya di zaman pandemik ini. Kita bersyukur untuk segala hal yang telah Tuhan lakukan di dalam kehidupan kita. Dan kita lihat daripada awal sampai akhir dalam sejarah umat Israel, Tuhan sudah banyak menolong mereka. Tetapi mereka mulai melupakan Tuhan. Mereka mulai menyimpang dan mengabaikan tanggung jawab mereka. Nah, kadang-kadang sebenarnya kita pun begitu. Kadang-kadang bila kita mau mencari pekerjaan, kita mengatakan kepada Tuhan, Tuhan, sekiranya aku mendapat pekerjaan ini, aku akan memberikan 10% kepadamu. Itu janji Yakub, di mana Yakub mengatakan, sekiranya aku berjaya melalui semua ini Tuhan, Engkau menjaga aku Tuhan, aku akan memberikan 10% ini kepadamu. Tapi kadang-kadang kita lalai di dalam tanggung jawab kita. Kita lalai akan hal-hal yang telah kita janjikan kepada Tuhan. Jadi memberi persepuluhan bermaksud kita mengakui siapa Tuhan di dalam kehidupan kita. Tuhan yang mempunyai authority, Tuhan yang berhak dan layak, dan kita bersyukur atas segala perkara yang telah Dia lakukan di dalam kehidupan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, apabila kita membawa persepuluhan kita kepada Tuhan, apakah maknanya? Yaitu kita mematuhi Tuhan. Maleakhi mengatakan di sini umat Israel telah menyimpang daripada ketetapan Tuhan. Maksudnya mereka sudah tidak mematuhi hal-hal yang seharusnya mereka lakukan. Dan kemudian mereka bertanya, bagaimanakah? Tuhan mengatakan, kembalilah kepadaku. Maksudnya, lakukan apa yang sepatutnya kamu lakukan. Patuhi aku. Tuhan mengatakan, dan mereka bertanya, bagaimana kami harus kembali? Macam seolah-olah mereka ini macam tidak tahu apakah kesalahan mereka, apakah yang telah mereka lakukan. Dan Tuhan bertanya, sanggupkah manusia merumpa Allah? Dan mereka bertanya, bagaimana kami merumpa Engkau? Dan Tuhan menjawab dalam hal persembahan 1/10 dan persembahan khusus. Jadi kemarahan, nada marah yang ditunjukkan di dalam firman Tuhan ini adalah kerana mereka telah menyimpang. Dengan kata lain, mereka tidak mematuhi. Mereka mulai lalai akan tanggung jawab mereka dan tidak melakukan sesuai dengan firman Tuhan. Jadi Tuhan meminta mereka kembali. Tuhan meminta mereka lakukan sesuai dengan firman Tuhan. Tuhan meminta mereka melakukan ketetapan firman Tuhan. Dan begitu juga dengan kita. Sekiranya kita sudah lalai, sekiranya kita tidak melakukan sesuai dengan firman Tuhan, biarlah kita mematuhi, belajar untuk mematuhi Tuhan di dalam hal ini. Nah, saya mau kita melihat di dalam Yohanes 14 ayat 15 mengatakan, firman Tuhan mengatakan, jika kamu mengasihiku, kamu akan mematuhi perintah-perintahku. Nah, sebab itu, bila kita mematuhi Tuhan, bila kita membawa persembahan persepuluhan kita kepada Tuhan, maksudnya kita mematuhi Tuhan. Dan bila kita mematuhi Tuhan, mengapa kita mematuhi Tuhan? Kerana kita mengasihi Tuhan. Kita mengasihi Dia, sebab itu kita mendengar. Kita mengasihi Dia, sebab itu kita pay attention. Kita beri perhatian kepada apa yang dikatakan oleh Tuhan. Dan kita dengan bersemangat melakukan apa yang Tuhan mahu kita lakukan. Tetapi
persoalannya ialah mengapa masih ramai lagi orang tidak berani memberi persembahan persepuluhan kepada Tuhan. Nah, saya mengatakan begini ya, mengapa masih ramai lagi orang tidak memberi persembahan persepuluhan kepada Tuhan? Saya katakan ramai, dan memang saya mengatakan ramai. Ramai orang tidak memberi. Nah, mungkin ini adalah beberapa alasan yang kita kemukakanlah bila kita fikirkan, ya kan, mengapa aku tidak memberi? Pertama, mungkin karena tidak tahu. Saya tidak tahu yang saya seharusnya memberi persepuluhan kepada Tuhan. Saya pikir 10 ringgit, 5 ringgit, 30 ringgit itu sudah cukup. Saya tidak tahu yang 90% itu milik saya, tapi 10% itu sememangnya adalah hak Tuhan, itu adalah milik Tuhan. Mungkin kita tidak tahu. Jadi kalau kita tidak tahu, pada hari ini kita sudah belajar dan kita sudah tahu. Kita tahu bahwa hasil daripada pendapatan kita, sama dari segi wang ringgit ataupun dari segi bentuk yang lain, 90% adalah untuk kita sendiri. 10% itu adalah milik ataupun hak Tuhan. Oke, yang kedua, mengapa kita tidak memberi? Karena kita tidak peduli. Maksud tidak peduli inilah kita tahu, tapi kita tidak ambil kisah. Dan kita memang tidak pernah simpan niat untuk memberi. Memang kita rasa tiada keperluan untuk kita memberilah. Sejak daripada kita jadi orang Kristen lagi. Mungkin karena kita lihat orang-orang di sekeliling kita ataupun belajar daripada mungkin para pemimpin ataupun daripada ibu bapa kita, orang-orang Kristen yang lebih awal daripada kita lihat mereka pun tidak memberi. Jadi apa keperluannya untuk saya memberi persepuluhan? Mungkin sikap tidak peduli itu juga menjadi halangan. Yang ketiga ialah kerana kita tidak cukup. Maksudnya memang tidak cukup lah, ataupun kita takut kita tidak cukup. Jadi kerana kita risau pendapatan yang kita ada itu tidak cukup untuk menampung perbelanjaan diri sendiri dan juga keluarga. Dan kita rasa macam, kalau saya memberikan 10% kepada Tuhan itu saya akan kekurangan. Tidak cukup makan, tidak cukup untuk bayar sewa, tidak cukup untuk hal-hal yang lain, untuk membayar bil sebagai contoh. Karena kita rasa kita tidak cukup. Yang keempat adalah penafian. Apa maksud penafian ini? Penafian ini bermaksud kita merasakan bahwa firman Tuhan tentang persepuluhan ini bukan untuk saya. Ini untuk para pastor, ataupun ini untuk pemimpin, ataupun ini cuma untuk orang yang kaya-kaya sahaja. Untuk orang yang gaji besar saja. Untuk saya yang gaji cukup-cukup makan nih, firman Tuhan ini bukan untuk saya. Penafian. Kita menafikan yang firman Tuhan itu adalah untuk kita. Kita bagi alasan, itu bukan untuk saya. Itu adalah untuk orang lain, untuk orang tertentu sahaja. Yang kelima ialah gaya hidup. Gaya hidup ni maksudnya terutama apabila gaya hidup kita, perbelanjaan kita tidak setimpal dengan pendapatan kita. Bila kita rasa maksudnya 90% yang kita ada itu tidak cukup, maka kita ambillah 10% yang hak Tuhan itu untuk menampung gaya hidup kita. Okey, kemudian yang keenam, kamu mungkin ada alasan-alasan lain lagi. Jadi ini adalah di antara alasan-alasan mengapa orang tidak memberi, mengapa ramai orang tidak memberi. Dan dalam hal ini kita perlu membuat refleksi. Kita perlu menilai pandangan ataupun gaya hidup kita sendiri. Adakah benar-benar kita sebenarnya tidak mampu? Adakah benar-benar sebenarnya kita, bila kita membuat alasan-alasan yang mungkin tersenarai di sini ataupun mungkin tidak tersenarai di sini, kita lihat apakah puncanya kita tidak memberi kepada Tuhan. Jadi bila kita sudah kenal pasti punca itu, saya tidak memberi kerana ini. Kita berdoa, memohon kepada Tuhan untuk memberikan kita iman untuk mengatasi punca-punca itu. Supaya kita
terus boleh memberi dan setia di dalam pemberian kita kepada Tuhan. Dan yang ketiga, bila kita membawa persepuluhan kita kepada Tuhan, apakah maksudnya? Maksudnya ialah kita akan menerima daripada Tuhan. Kalau kita lihat kepada ayat ini, Nabi Maliaki mengingatkan kepada mereka firman Tuhan, bawalah seluruh persembahan 1/10 kamu ke dalam perbendaharaan supaya makanan ada di baitku. Dan Tuhan di sini seolah-olah mencabar mereka. Ujilah aku. Tuhan katakan, ujilah aku. Jadi kita harus membawa persembahan kita 1/10 yang menjadi hak Tuhan itu kepada Tuhan. Dan Tuhan mengatakan, ujilah aku. Dan Tuhan mengatakan di sini, aku akan mencurahkan berkat kepadamu. Aku akan membuka bagimu tingkap-tingkap di langit dan berkat akan tercurah sehingga tiada tempat yang memadai untuk menampungnya. Dan Tuhan mengatakan, aku akan mencela segala hama pemusnah sehingga hama itu tidak memusnahkan tanahmu. Pokok anggurmu di ladang tidak akan menggugurkan buah sebelum tiba masanya. Maksudnya di sini, pekerjaan kita akan terpelihara. Tuhan akan menjaga pekerjaan kita. Tuhan akan menyediakan sesuai dengan keperluan kita. Tuhan akan memusnahkan segala ancaman yang boleh merosakkan dan memusnahkan pekerjaan kita. Tuhan akan menjaga karier kita. Saya percaya bila pada zaman kita sekarang ini, kerana kita terutama kita di KL ini bukanlah kita bercucuk tanam juga. Saya percaya Tuhan akan membantu kita untuk membangun di dalam karier kita. Bila kita memberi kepada Tuhan, sebenarnya kita akan menerima lebih lagi. Tapi apa yang dikatakan oleh Tuhan di sini, mengapa apabila kita tidak memberi kepada Tuhan, kalau kita lihat kepada ayat ini, ayat 10 dia mengatakan, terkutuklah kamu. Ayat yang ke-9, terkutuklah kamu. Karena kamu tidak memberi, maka kamu tidak menerima daripada aku. Saya rasa, kalau kita lihat, di dalam Amsal 3, ayat 9 hingga ayat yang ke-10 ya, ini adalah tulisan Raja Salomo. Dan kita tahu Raja Salomo itu memang salah seorang daripada raja yang sangat kaya. Dan daripada pengalaman dia, pemerhatian dia, dan juga dia adalah seorang yang bijak, ya, di mana dia mengatakan di sini, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama daripada segala penghasilanmu. Maka segala bangsal hasil tuaianmu akan terisi hingga melimpah ruah dan meluaplah air anggur di dalam segala tempat pemerasan anggurmu. Raja Salomo membuka rahsia di sini. Rahsianya ialah muliakanlah Tuhan dengan hartamu, dengan pendapatanmu, dengan hasil pertamamu, dan bangsalmu akan penuh dengan hasil tuaian. Tempat kamu menyimpan air anggur akan meluap-luap penuh dengan pemerasan air anggur. Dan di dalam Lukas 6 ayat 38, Tuhan Yesus berbicara, berilah kepada orang dan kamu akan diberi. Suatu takaran yang baik, dipadatkan dan digonjang, sehingga melumpah ruah dan akan dicurahkan ke atas pangkuanmu. Ukuran yang kamu gunakan untuk mengukur akan digunakan terhadapmu. So kunci dia di sini ialah bila kita berani untuk memberi, kita akan menerima. Memberi itu bermaksud kita bersedia untuk menerima daripada Tuhan. Itulah prinsip firman Tuhan. Itulah prinsip Tuhan. Dan saya mau kita lihat kepada gambar ini. Gambar ini memberikan gambaran kepada kita bahwa jika kita sanggup memberi dan melepaskan apa yang kita sayang dan pegang kepada Tuhan, yang lebih baik lagi akan diberikan kepada kita. Jika kita memberi sesuatu yang kembali kepada Tuhan, hak yang sememangnya ia adalah hak dan milik Tuhan, yang lebih baik lagi akan diberikan kepada kita. So, memberi persepuluhan kepada Tuhan bermaksud kita bersedia, kita percaya kita akan menerima daripada Tuhan.
Oke, saya kalaulah sekiranya lah, saya membuat satu permainan. Oke, satu permainan ini saya mengatakan begini ya, permainan ini. Kalau sekiranya saya memberikan kepada kamu, kalau sekiranya kamu memberikan kepada saya 100 ringgit, kamu bank in kepada saya 100 ringgit ya. Dan saya mengatakan bahwa kalau kamu bank in kepada saya 100 ringgit, saya akan balik bank in kepada kamu 1.000. Kamu beri kepada saya 100, saya akan memberi kepada kamu 1.000. Saya rasa ramai di antara kamu akan percaya. Maksudnya, dan kamu akan bank in kepada saya 100. Dan kamu percaya kamu akan mendapat 1.000 daripada saya bila kamu memberi saya 100. Nah, soalannya, mengapa kamu percaya? Satu, sebab kamu tengok, oh, dia pastor, takkanlah dia tipu kita, kan? Takkanlah dia tipu kita. Kalau dia katakan dia beri kita 100 dan dia akan bagi kita beri dia 100, dia akan bagi kita 1.000, rasanya Pastor Saripah boleh dipercayai ya. Dan juga kedua, rasanya kalau 1.000 mampu kok Pastor Saripah bagi. Kalau 1.000 lah mampu dia bagi. Jadi betul lah nih, betul. Okay, mari kita bank in kepada dia 100. Kita mesti akan dapat 1.000. Saya rasa itu di antara tindakan kita lah. Maka kamu pun bank in kepada saya 100, saya akan memberikan kepada kamu 1.000. Kerana mengapa kamu berani? Kerana kamu percaya kepada saya dan kamu percaya kepada kemampuan saya. 1.000 tu masih lagi di dalam kemampuan saya ya. Nah, kita perlu lebih mempercayai Tuhan. Kalau Tuhan mengatakan, bila kamu memberi, saya akan memberkati, saya akan membuka tingkap-tingkap syurga bagimu, saya akan memusnahkan pemusnah yang menghancurkan tanamanmu, saya akan memelihara kamu, saya akan memenuhi kehidupanmu. Saya rasa kita patut lebih lagi mempercayai Tuhan. Kalau kamu percaya saya, percaya kepada kemampuan saya, nah, dia Tuhan yang jauh lebih mampu. Jadi bila dia mengatakan sesuatu, kita perlu percaya. Kita harus percaya sebab dia Tuhan. Dan dia lebih daripada mampu untuk melakukan apa yang dia janjikan ataupun apa yang dia katakan. Sebab dia Tuhan dan dia mampu untuk melakukannya. Maka marilah kita mempercayai Tuhan. Bila Tuhan mengatakan, ujilah aku. Tuhan mencabar kita di sini. Bawalah persembahan persepuluhanmu kepada Tuhan. Maka aku akan membuka tingkap-tingkap langit bagimu. Nah, jadi apabila kita memberi, ia bermaksud pertama, kita mengakui dialah Tuhan. Kita mengakui kebesarannya, kita mengakui kekuasaannya, dan kita bersyukur kepada dia. Bila kita membawa persembahan persepuluhan kita kepada Tuhan, kita mematuhi firman Tuhan. Dan itu menunjukkan kita mengasihi Tuhan. Dan bila kita memberi persepuluhan kita kepada Tuhan, maka kita tahu, kita yakini, kita imani bahwa kita akan menerima lebih daripada Tuhan. Karena dia Tuhan. Dia mengatakan apa yang dia mampu buat. Dia mengatakan apa yang dia boleh buat. Dan kita perlu percaya dan kita perlu yakini apa yang Tuhan katakan. Saya mahu mengakhiri dengan soalan panas. Ya, ini soalan panas nih. Adakah Tuhan marah jika saya tidak membawa persepuluhan saya kepada Tuhan? Adakah Tuhan marah jika kita tidak memberi persepuluhan kita kepada Tuhan? Kalau kita melihat kepada teks kita pada hari ini, yaitu Maliaki 3 ayat 6 hingga ayat yang ke-12, kamu nilai sendiri. Tuhan marah ke tidak? Kamu nilai sendiri. Tuhan marah atau tidak? Kalau kita lihat bunyinya di situ, nadanya di situ memang sangat tegas. Bunyinya di situ memang kita tahu apa yang Tuhan mau sampaikan kepada umat Israel pada masa itu. Tapi saya juga mau melihat dari sudut yang lain. Melihat dari sudut yang lain itu maksudnya ialah mungkin Tuhan tidak akan marah. Mungkin Tuhan tidak akan marah kerana dia Tuhan faham kekurangan saya. Tuhan faham kelemahan saya.
Mungkin kita punya alasan yang begitu. Rasa-rasanya Tuhan tidak marahlah, sebab Tuhan tahu kekurangan saya, ataupun Tuhan tahu kelemahan saya, Tuhan tahu kami tidak mencukupi. Jadi Tuhan tak akan marahlah, sebab Tuhan faham situasi kita. Kalau jawaban kamu kepada soalan panas itu begitulah. Tapi saya mau beri kamu situasi begini ya. Ada sebahagian daripada kita mungkin tidak memberi uang kepada ibu bapak kita atas alasan mak bapak saya faham di KL ni ada banyak perbelanjaan, bayar sewa rumah, bayar kereta, bayar tuition anak-anak, dan macam-macam lagi lah perbelanjaan yang lain-lain, bayar kereta. Jadi, dan ibu bapak saya tidak akan marah sebab ibu bapak saya faham saya tidak mencukupi ataupun saya kekurangan, dan mereka pun tak pernah minta. Ibu bapak kita pun tak pernah minta. Dan mungkin betul. Tapi coba kalau kamu memberi, walaupun ibu bapak kamu tak minta, walaupun ibu bapak kamu tahu kamu gaji kecil, walaupun ibu bapak kamu tahu kamu mungkin kekurangan, tapi coba kamu memberi kepada ibu bapak kamu. Mesti mereka gembira. Satu kampung kena canang. Anak saya dari KL kirim duit. Anak saya dari KL bagi saya ini. Ibu bapak sangat gembira. Mengapa? Walaupun dia tahu kamu tidak mampu, walaupun dia tahu kamu susah, walaupun dia tahu kamu mungkin kekurangan, tapi kamu masih mau memberi lagi. Ibu bapak akan sangat gembira. Ibu bapak akan sangat happy. Mak saya selalu mengatakan bila saya tanya, mak ada duit kah? Oh, tak payahlah kirim, kami ada. Tapi kalau saya memberi juga, oh happy dia. Gembira dia kalau saya memberi juga. Jadi kita memberi bukan kerana kita takut akan kemarahan Tuhan. Kita memberi kerana kita mahu menyenangkan hati Tuhan. Walaupun kita mungkin berfikir, oh Tuhan faham saya kurang, Tuhan tahu niat hati saya, Tuhan tahu apa yang saya lalui dalam kehidupan saya. Tapi bila kita berani memberi kepada Tuhan dalam segala perkara yang kita lalui, Tuhan pasti sangat senang hati. Tuhan pasti sangat senang hati. Jadi kita mau memberi kerana kita mematuhi Tuhan. Kita mau memberi kerana kita mengasihi Tuhan. Kita mau memberi kerana kita mau menyenangkan dan menggembirakan hati Tuhan. So maukah saudara dan saudari menyenangkan hati Tuhan? Maukah saudara dan saudari menggembirakan Tuhan? Bila kita memberi apa yang seharusnya, mengembalikan apa yang seharusnya menjadi hak Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa kami ada di surga, kami sangat bersyukur kerana kami memiliki Allah yang seperti Engkau. Tuhan Allah yang sentiasa memahami segala perkara yang kami lalui dalam kehidupan kami. Tuhan Allah yang mencukupkan segala keperluan kami, yang memberikan kami pekerjaan. Kami mau berdoa Tuhan pada saat hari ini. Kami mau menjadi anak yang menyenangkan Engkau Tuhan. Kami mau menjadi anak yang mengasihi Engkau, yang mematuhi Engkau Tuhan. Kami mau menjadi anak yang mengutamakan rumah ibadat Engkau Tuhan, yang mengutamakan kerjaan Engkau Tuhan. Dan kalau perlu, kami perlu berkorban, kalau kami perlu berjimat dari segi di dalam gaya hidup kami, di dalam pemakaian kami, dan kehidupan kami sehari-harian Tuhan. Kami mau Tuhan, karena kami mau memberi dengan mengembalikan apa yang sepatutnya menjadi milik Engkau kepada Engkau. Terima kasih Bapa. Kami mau bersyukur kepadamu, terpujilah namamu Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Tuhan Yesus memberkati semua. Itu saja firman Tuhan kita hari ini. Amin. Siapa yang diberkati lewat firman Tuhan pada pagi hari ini? Haleluya. Saya percaya kita semua diberkati. Saya diberkati, kita sama-sama diberkati lewat firman Tuhan pada pagi hari ini. Amin. Haleluya. Jadi pada pagi hari ini kita bersyukur dan berterima kasih untuk Pastor Saripa sudah berkongsi firman Tuhan untuk kita dan dapat bersama-sama berbakti pada pagi hari ini. Dan selamat datang kepada semua yang berbakti pada pagi hari ini. Beri tepukan untuk diri sendiri. Walaupun kita tidak dengar satu sama lain tepukan kita, tapi saya lihat tepukan kamu memang luar biasa. Haleluya. Oke. Ya, jadi haleluya.
Jadi teruskan semangat kita untuk terus berbakti bersama-sama di dalam melalui Zoom ini. Ya, haleluya. Jadi sebelum kita menutup kita punya kita punya kebaktian. Ada beberapa pengumuman yang kita lihat laporan dan laporan mingguan, dan kita lihat pengumuman-pengumuman yang seterusnya untuk minggu hadapan. Ini adalah bantuan, bantuan untuk bulan Jun MCO 3.0. Ini adalah siri yang pertama. Siri yang pertama kita lihat ada 12 keluarga. Ada 12 keluarga yang sudah kita hantar bantuan ini bagi mereka yang keluarga yang positif COVID, dan juga keluarga daripada luar, dan juga keluarga daripada Shalom. Jadi ini adalah siri yang pertama. Dan siri yang kedua, kita juga menghantar, ada 6 keluarga. Kita hantar di hadapan rumah mereka lah. Ada 6 keluarga yang kita sudah hantar. Dan siri yang ketiga, ini adalah minggu lepas. Ada 2 keluarga yang kita hantar. Ada 2 keluarga kita hantar makanan yang positif COVID lah, positif COVID-19. Jadi keseluruhan dia sepanjang bulan 6 ini tadi, kita lihat ada 12 dan 6 dan campur 2, semuanya 20 keluarga. Sepanjang Jun ini, dari siri 1 sampai siri yang ketiga, kita sudah menghantar bantuan ini kepada keluarga 20 keluarga. 20 keluarga. Jadi minggu ini tadi kita sudah menerima tabung Shalom Cares sebanyak Rm300, di mana orang yang sudah memberkati pelayanan ini dan menyalurkan pelayanan ini untuk digunakan untuk membantu mereka dalam keperluan mereka yang positif COVID dan juga yang terjejas ekonomi, yang tidak ada pekerjaan. Jadi sekiranya kita mau memberi, kita memberi untuk pelayanan Shalom Cares ini, kamu boleh salurkan di nomor account Shalom Fellowship, dan kamu tulis sana tabung Shalom Cares. Shalom Cares. Jadi mari kita sama-sama untuk terus memberkati bagi keluarga-keluarga yang terjejas. Ya, jadi mari kita ambil bahagian. Kalau kita katakan kita mau menjadi gereja yang kita mau ambil bahagian bersama-sama untuk pelayanan ini di Shalom Cares. Jadi kemarin kita sudah menghantar bantuan. Pastor Doris boleh kongsikan. Kita juga bekerja sama dengan CRES, Crisis Relief. Jadi kita juga bekerja sama dengan mereka dan juga Mission Care. Jadi puji Tuhan, grup PPB telah pun memberi mereka kata tagline mereka, kami perhatiin. Jadi mereka telah berkati banyak orang Malaysia, tapi bagi Shalom mereka berkati 45. Semalam sudah edarkan semua. Kerana semua yang telah kami tanya kan. Kalau kami dah tanya siapa mau dan mereka telah memberi nama, mereka akan diberilah. Jadi saya harap sekiranya ada sesiapa yang memerlukan pertolongan bantuan makan untuk masa MCO ni kan, jangan lupa untuk memberitahu kepada para pastor ataupun kepada jonati, para pastor atau jonati. Semoga kita dapat tahu dan kita boleh tolong. Tapi kerana saya dengar yang banyak yang tidak bagi tahu nama lah. Jadi saya harap bagi tahu. Jangan tak bagi tahu, kerana kalau kamu tak bagi tahu, kami tidak tahu, dan bila kami tidak tahu, kami tidak dapat membantu. Bila ada orang kata tu, bila ada sponsor kan, bagi kami tidak tahu. Mereka saya harap kita semua bekerjasama. Jangan kamu betul-betul memerlukan bantuan, jangan kamu diam saja. Kalau pun mereka tidak beritahu, kamu yang jiran, kamu yang saudara, sila beritahu para pastor ataupun junati supaya kami bekerjasama, kerana kami Shalom Cares ini akan tahu bahawa musim
musim sekarang ini memang banyak kesusahan. Jadi kita juga kerjasama dengan CCSC. Jadi kita akan tolong buat masa MCO ni. Terima kasih. Oke, ya jadi sekiranya kita tahu, Pastor Doris bilang tadi, kita terus hubungi para pastor ataupun para pemimpin supaya kita tahu dan kita akan menghantar bantuan ini. Oke, jadi sekiranya kamu tahulah di keluarga yang memerlukan. Oke, jadi jangan diam-diamlah. Oke, terus segera untuk beritahu dan kita akan hantar bantuan ini bagi mereka yang memerlukan dalam MCO ini. Oke, jadi saya bersyukur juga, terima kasih kepada tim-tim kemarin yang sudah menyertai membahagikan bantuan ini, oke, mengangkat barang dan sebagainya. Ya, jadi terima kasih kepada semua yang sudah melibatkan diri, oke, untuk pembahagian dan mengurus semua ini sehingga semuanya berjalan dengan lancar, ya. Jadi, oke, puji Tuhan, haleluya. Oke, dan seterusnya, jadi kita akan ada mesyuarat. Oke, ambil perhatian semua, kita akan ada mesyuarat pertengahan tahun untuk 2021 untuk Shalom Fellowship. Kita akan bermesyuarat pada 10 hari bulan 7 nanti jam 8 hingga 10 malam. Oke, hari Sabtu. Oke, kita akan menggunakan aplikasi Zoom. Jadi kita akan mesyuarat dan kita mau lihat perkembangan dan pelayanan apa yang kita sudah lakukan dan juga kita melihat laporan keuangan, oke, sepanjang pertengahan tahun ini yang sudah berjalan, dan kita juga berbincangkan untuk perkara-perkara di masa hadapan. Oke, jadi ambil perhatian kepada semua yang jemaat-jemaat Tuhan. Oke, dan isyarat. Oke, kita akan menggunakan sekiranya MCO ini, kita belum tahu lagi. Ini hari terakhirlah kita mau menggunakan aplikasi Zoom. Tapi kita belum lagi dengar berita dan diumumkan MCO diteruskan ataupun tidak. Jadi kita akan beritahulah kemudian nanti. Oke, kita para pastor akan bermesyuarat minggu hadapan. Kita tengok dulu, nanti kita akan umumkan. Jadi kita akan maklumkan di grup kebaktian kita lah. Oke, di WhatsApp grup kebaktian. Oke, jadi kebaktian kita jam 9 pagi. Oke, setiap hari Ahad. Ya, kalau MCO ini diteruskan, kita akan menggunakan aplikasi Zoom. Jadi kita tengoklah pengumuman yang akan diumumkan oleh Perdana Menteri nanti kan. Oke. Untuk kelompok sel, ingat minggu depan kita akan ada CJ gabungan, setiap minggu yang keempat. Minggu yang keempat, jadi ambil perhatian kepada CJ Yosua, Revelation, Maranatha, dan juga Abraham. Kita akan ada CJ gabungan minggu depan, hari Rabu minggu depan, jam 8:30 malam. Jadi memandangkan MCO ini kita tidak boleh buat aktiviti secara fisikal kan. Jadi inilah aktiviti kita lakukan, kita akan mengadakan CJ gabungan. CJ gabungan bersama-sama, bersekutu bersama-sama ya minggu hadapan. Ambil perhatiannya semua kelompok sel. Sekolah minggu setiap hari Ahad jam 11 pagi melalui aplikasi Zoom. Jadi saya menggalakkan ibu bapak terus galakan mereka anak-anak untuk terus berbakti, bersekutu bersama-sama. Dan seterusnya kita ada persekutuan doa gereja setiap hari Isnin juga melalui aplikasi Zoom. Ya, jadi jam 8:30 malam. Jadi saya menggalakkan mari kita berdoa bersama-sama dan kita ambil bahagian berdoa untuk gereja kita, berdoa untuk negara kita, berdoa untuk seluruh dunia. Ya, banyak yang kita dengar berita-berita kan yang menakut-nakutkan kita, dan banyak berita-berita yang kita dengar. Jadi kita mau berdoa. Kita mau berdoa bersama-sama dan kita mau ambil bahagian bersama-sama sebagai satu gereja untuk berdoa. Dan persekutuan muda-mudi, jadi persekutuan muda-mudi minggu hadapan, hari Sabtu jam 6:30 petang. Kita adakan minggu yang pertama dan juga minggu yang ketiga. Jadi galakan ibu bapak, galakan anak-anak kita untuk terus mengikuti persekutuan pemuda-pemudi ini, dan pemuda-pemudi, dan saya menggalakkan bagi yang ada di sini juga
mari kita sama-sama ya bersekutu bersama-sama, karena kita tidak dapat melakukan aktiviti di luar dan kita boleh bersekutu melalui online ini. Oke, jadi uang persembahan kita dan uang persepuluhan dan juga tabung-tabung yang lain-lain, oke, kamu boleh memberi dalam 2 cara, transfer online dan juga kamu boleh kumpulkan uang persembahan itu, kamu boleh serahkan kepada saya. Oke, kita bersyukur karena ramai jemaat kita sudah tahu menggunakan transfer online ini. Iya, jadi ya puji Tuhan. Jadi kita bersyukur ya untuk itu. Jadi ya Tuhan memberkati kita. Ya, haleluya. Jadi itu saja untuk pengumuman pada hari ini. Oke, sebelum kita apa itu? Ya, tadi mesyuarat tim kepimpinan Shalom. Ya, tadi ada message baru baca. Oke, jadi sebelum kita menutup kita punya kebaktian pagi ini, kita mau berdoa. Kita mau berdoa untuk negara kita, Malaysia. Ya, jadi COVID-19 ini kita berdoa untuk orang-orang yang telah dijangkiti dari COVID-19, dan kita berdoa untuk frontliners, dan kita mau berdoa juga bagi mereka yang kuarantin di rumah dan bagi mereka yang tidak sehat, dan kita berdoa juga bagi mereka yang akan divaksinkan. Ada yang hari ini akan divaksinkan dan ada yang sudah divaksinkan minggu ini tadi, puji Tuhan, dan akan ada lagi divaksinkan. Wah, puji Tuhan. Jadi ada juga yang sedang menunggu. Sedang menunggu apa itu divaksinkan. Ya, jadi terus tetap bersabar dan terus tunggu. Ya, jadi siapa yang belum mendaftar boleh mendaftar untuk menerima vaksin. Dan kita mau berdoa juga untuk uang persembahan, uang persepuluhan, tabung-tabung yang memberi. Yang lain kita berdoa supaya Tuhan akan terus memberkati mereka dalam pekerjaan mereka, dalam apapun yang mereka lakukan. Dan kita berdoa juga untuk anak-anak kita yang masih bersekolah. Ya, masih bersekolah, kita berdoa supaya Tuhan akan terus memberikan mereka semangat supaya mereka tidak tidak putus asa untuk belajar ya secara online ini. Kita berdoa supaya mereka tetap bersemangat untuk belajar dan mereka punya data juga yang cukup untuk belajar. Ya, kita berdoa juga untuk ibu bapak juga supaya ibu bapak juga mengambil peranan penting, ambil perhatian untuk kepada anak-anak mereka, memantau anak-anak mereka, ya jadwal mereka, persekolahan mereka, karena ibu bapak lah menjadi cikgu mereka di rumah sekarang kan, ya jadi itu sahaja. Mari kita berdoa bersama-sama. Jadi kita minta Albert untuk membawa kita di dalam doa. Mari kita berdoa dulu. Kita berdoa dulu. Dengan suara kedengaran dimanapun kita berada saat ini, kita menyerah, nanti kita minta Albert yang akan menutup kita di dalam doa. Terima kasih Yesus. Tuhan Allah Bapa kami dalam kerajaan surga, Tuhan Allah yang kami puji, Tuhan Allah yang kami sembah, Tuhan Allah yang kami tinggikan. Tuhan, pagi ini kami bersyukur Bapa, karena kami dapat berkumpul Tuhan, dapat memuji, menyembah Engkau bersama-sama Tuhan, dan dapat mendengar firman Engkau Tuhan bersama-sama pada pagi ini Bapa. Terima kasih Tuhan untuk kesempatan ini Bapa, dan kami berdoa Tuhan untuk minggu-minggu yang akan datang Tuhan. Biarlah kami Tuhan dan terus dapat berkumpul bersama-sama Tuhan, walau apapun situasi Tuhan, walau apapun yang melanda Bapa, biarlah Tuhan rumah Engkau Tuhan, gereja Engkau Tuhan terus ditinggikan Tuhan, terus diagungkan Bapa. Dan Tuhan, pada hari ini Yesus, kami ingin terus berdoa Bapa untuk setiap kami Tuhan yang berada di rumah masing-masing pada saat ini Tuhan, dimanapun kami berada Bapa, agar kuasa perlindungan Engkau Bapa terus beserta dengan kami Tuhan. Biarlah Engkau terus menjaga kami Tuhan, utamanya Tuhan daripada virus COVID-19 yang masih lagi kuat di luar sana Bapa. Biarlah Engkau terus melindungi kami Tuhan. Biarlah kami Tuhan terus dijauhi Tuhan daripada virus ini Tuhan. Dan Bapa, kami juga berdoa Tuhan untuk setiap pekerjaan yang kami lakukan Tuhan, baik hari ini dan juga minggu akan datang Bapa. Biarlah Engkau terus beserta dengan kami Bapa. Biar Engkau terus memberkati setiap pekerjaan kami Tuhan, setiap persekolahan anak-anak kami Tuhan, setiap adik-adik kami yang belajar Bapa. Biar Engkau juga Bapa terus memberkati mereka di dalam pelajaran mereka juga Tuhan. Dan Bapa, kami juga terus berdoa Tuhan bagi jemaat kami Tuhan yang masih lagi
dalam karantin Tuhan dan masih lagi positif Tuhan, biarlah Engkau Tuhan terus memberkati kesehatan pada tubuh badan mereka Tuhan, agar mereka terus sembuh Tuhan, terus kuat, dan virus yang ada di dalam badan mereka Tuhan, Engkau yang akan menyembuhkan, Engkau yang akan menghapuskan virus-virus ini Tuhan. Dan juga Bapa, kami ingin terus berdoa juga Bapa untuk uang persemahannya baik, dan juga uang persepuluhan yang akan kami berikan sebentar nanti Bapa. Biarlah Engkau juga Tuhan terus memberkati setiap tangan-tangan yang akan memberi sebentar nanti, dan juga yang telah memberi Bapa hari ini. Biar Engkau memberkati baik dalam pekerjaan Tuhan, baik dalam kehidupan mereka Tuhan, agar mereka terus diberkati Bapa. Dan Tuhan, kami ingin juga berdoa Tuhan untuk uang-uang yang dikumpulkan ini Tuhan, biarlah Engkau memberkatinya Tuhan, agar ia akan terus menjadi kekuatan Tuhan bagi gereja kami Tuhan, bagi pelayanan di tempat ini Bapa. Kami menyerahkan semuanya ke dalam tangan-Mu Tuhan, baik hari ini Tuhan dan juga di minggu akan datang Tuhan, biar Engkau terus memberkati setiap kami Tuhan. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin.